exaucé d'un plateau calcaire, épaisseur de temps rendue visible, Nisi Nera, c'est donc le nom de l'île, Nisi Nera est peu abordable. Bien qu'au moment des fêtes religieuses de septembre, les gens y viennent de loin. Alors, les grandes tablées sous les tonnelles de la chapelle se grisent de la voix des chœurs et du bon vin. Mais d'ordinaire, un seul couple vit dans la maison du port. C'était encore l'été, l'homme était seul, la femme ailleurs, chez les enfants. Il n'y avait pas âme qui vive à part nous, petits groupes mouvants qui cueillions des oursins dans les fonds riches pour accompagner nos déjeuners d'œufs durs. Les jours de Meltem, vent infatigable, l'unique chèvre de l'îlot me suivait des yeux quand je montais à la croix, et là-haut, vents et mers se poursuivaient dans un déchaînement de bleu où l'île de Kos flottait avec l'imprécision des lendemains. Le calme revenu, nous longions en zodiaque des falaises aux gouffres beaux comme un râle amoureux, et leurs arches, doucement agitées, que je suivais sous l'eau, me donnaient un léger vertige. Or, un jour, l'ancre resta coincée par quelques 20 mètres de fond, et il nous fallut couper, le cœur gros. Dès lors, nous ne retournâmes plus à Nera avant septembre. C'est une île qui n'aime pas qu'on la dérange. Nysa, Glyphania, des noms chantaient les métamorphoses de Circé. Psérimos, isthme de Platie, le plaisir et l'exil de soi, au bord des rocs battus. Combien de fois avons-nous longé ces lieux sur notre cheval d'Apocalypse à 4 cavaliers, où il fallait s'agripper, sauter, qui nous lançait ses éclats de sel, ses coups de fouet froid, et nous aveuglait pour mieux nous transformer au bord où il nous laissait épuiser. C'est alors que nous descendions sous l'eau, pour nous élargir d'une espèce ou d'une aile imaginaire et nous dissoudre, alourdis de lumière, dans le lent survol du silence. Mais chacun fuyait quelque chose à l'échelle de ses désirs. Qui la mort, qui le feu de la solitude, qui le combat contre lui-même, dans ce vaste maillage du bleu.